Horas madihita saluhutna. Parsiajaran Manogot, hari Jumaat 12 Agustus 2022. Sulikit maau jalatadda rohaki. Dihatabatakon parhubas ni dalihan natulat fensian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 170 sia ayat 27 rodi 24. Suliki maaw wale debata jalatadda rohaki uji maaw jalatadda akka pikiraki jalaida manang tung adong lapang hapor suhod di bagasanau jalato guaw di dalan sa liling-liling na. Dangadong nalobi marmaras yan apala pangototoyon ni dosa. Ima debata por tibi na mga liluhon jala papitukon. Jala na mga era-era tu dalan hamaguan. Siboli si dang mabayan aka pangujunan sa haliro. Iba na pasemohon pangujunan sumantu na dinggan. Iba na manapurhon meyam-meyam dohot hawoton, dohot saotik, hamajuo jala mangototoy akka halak. Nasida mabay sidalian iya hadingganan bolon, boy do dapot siyan pargaulan nasida. Ima si palesem ni narokko siya sibulis, akaroha naong tarototoy, mardala salaka, dungi tulaka na mangihut. Lobi pasonakon laho mangihuton sudung ni rohan sa diri, siyan apala jongjong martahan, jala mangalo era-era parjulo na siyan musu na maloi, jala manutub, pitu masuk. Aguta he, tungi na malas ni roha ni sibulis mangalaton opan na hatop dial tupon. Jala mangalaton akajol manaong mardala di dalan naong pinaradina. Ibana dangolo jol may maradi martangiang jala mangaraduti akka ulaon parugamoon. Alana ibana naing manggunahon na sida lubi marhasil di parhubason na sida. Ibana padumuhon akal mangaliluhod dohot jorat taon-taonan pangototoyon na dohot parnialaman dohot profesi na sida marhiti na songonima ulaon na sida gabi marhasil. Masay perlu manguji diri sa diri lam tumakkas jala mamareso jalan manarisik di bagasan torang hata ni debata. Ay dinggad doau manang marbusu roha. Naong di pay baru duaw di bagasan Kristus manang tong maroha hagiot ni daging huhut marpahian na baru di duru. Peak kod dirim di panguhuman ni debata jala marnida hobartu torang na. Ia adong dosa na buni hajahaton manang gana-ganaan naso di pasahat. Sulikiti ma roham sa diri lubi takkas, sulikiti ma lubi risik. Amanat kepada orang muda halaman 100 sada dot 102. On masani persejarah dihita di Manogot Niarion. Horas